Siema moi drodzy, ja jestem Niklaus, a to jest super mega elitarny, ekskluzywny wręcz materiał z gry PlayerUnknown Battleground, w którą ostatnimi czasy gram bardzo dużo, po kilka godzin dziennie, która się prężnie rozwija. I tutaj razem z Bonkolem i z MKR-em i później również z Norbertem próbowaliśmy osiągnąć zwycięstwo. Jak nam się udało? Zobaczcie sami, a w tym momencie ja się z wami żegnam. Pamiętajcie tylko o tym, że zapraszam was na Facebooka, na fanpage'a, na streamy oczywiście, na Twitchu codziennie. Teraz jest taka akcja, żeby do końca czerwca wbić 200 subów, tym bardziej zapraszam. I oczywiście na G2A, a po te tanie gry z kodem Pieron 3% taniej. Ja się tracę, a was zapraszam do oglądania tej kompilacji naszej walki. Lecę na spadochronie. Zobaczymy, kto zginie pierwszy, bo jest tu. Spadochronowy Joe. Ło, na pocinki jaka chmara leci. Pocinki. Jest samochód, a nie, to jest kurde motocykl. Dobry motocykl nie jest zły, no będzie biegł za resztą. O, ja już mam swoje M16, to mnie cieszy. Ja mam super Uzi. Ja nie mam nic, jeszcze mnie zniesło. O! Dobra. Bombskara. Gdzie się siedzisz, moja... A, nieważne. Stara, że jej przyniósł do Domskara. Ale wy śmieszni jesteście. No ja wiem. To dobrze. LOL! Ej, tu jest gościu u góry w domu. Kurwa, idę tam. Czekaj, mamą idę też. Chodźcie, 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 chodźcie. Dobra, też idę. Tam, Gdzie ten gościu? powalony, Make jeszcze- Poland ale great jeszcze again. turla się. Ale nie ma tu chyba drugiego. Kurde, ale to dziwne. Dobra. A. Nie ma nic więcej. No, go zniosło chyba, wydupczyło go. No to Co to jest? szkoda. Na Adolfa Lutz, Make Poland great again. No, Jakie jest moje ulubione piwo? Wszystkie. no najlepsze jest. Żubr Mateusz. podobno lepszy. Ja bym Mateuszowi zrobił taki test. Nie, Cornelius najlepszy, tak wyszło z testu ostatniego. Nie, ja, ale jakie według seta było najlepsze? No Cornelius właśnie. Ale nie, Bo słodkie. drugie miejsce to chyba Drugie żubr. miejsce żubr. Kupili 12 piw, kuźwa niektóre po 7-8 zł. Nie, żub u seta najlepszy, najwięcej punktów miał. Ale widzisz, on się ceną nie sugerował. Nie, on się kulą nie kłaniał. Widzieliście gdzieś jakiś plecak albo Tu coś? są dwa plecaki. W komorze tej, jak to się nazywa? Nie wiem. Hibernacyjnej. Gazowej. Raciborskie. Nie wiem, tam w Mondankę. każdym razie. A ja bym kask potrzebował. No i, Kask był w garażu. i broń jakąś optymalnie jeszcze. Brońkę. Mogę się Uzi podzielić. A, to jest dupstwo, to już z pistolą w sumie za jedno wyjdzie. Ja jadę. No fajnie. Udanej podróży. Powiedzcie mi, czy Vector to się w ogóle spawnuje jeszcze w tej grze? Tak, Spawnuje, ale tak, nikt a nie gra. mało go jest. Bo został znerfiony. No, Nie, ale ja go w ogóle ostatnio nie widziałem. To już nawet nie chodzi o to, że został znerfiony. a z tym, Ja tak- a z VSS-em coś zrobili, czy dalej jest taki ciulaty? No taki jest, no. I no na swój sposób jest dobry, bo jest to broń ze wszystkim celownikiem i stawia na Znaczy, małe no- obrażenia. Lecimy tam dalej na czerwony? No lecimy, ale bez motoru, bo jest tylko 3 osoby tam. Jak które czerwone? Aha, tam. Make Poland great again. No, było great. Hopie, kiedyś to Polska była, ja, kiedyś to by mieli hopie plany, to kiedyś to by mieli hopie. No ja nie pamiętam akurat tego. Ja też nie. Teraz to tam. Maciej O, ułaz startuje około... stoi jak coś. No to nice. 14:30 stream, 10 godzin na budowie, 30 minut na ogarnięcie.
Magia. Dwaj No i- goście w budynku na 150 Widzę, na widzę, parterze. widzę, dolny. Tak, Dobra, dokładnie. strzel do tego jednego, można strzelać. To strzelajcie, bo ja z tym pistoletem Dobra, to... powalony. Dobra, leży. Tam! Robiłem. Jeszcze był Jeszcze gościu. jeden był. Nie wiem, czy Odbyć- pierwsze piętro. jest. Dwóch jest. Dobra, ja idę trochę A, od jeden tyłu. w tym garażu, znaczy garażu, no tam na dole. Wybieg! Leży. I jeden chyba, jeden okno lewe. Nad tobą, Mati, idealnie. Leży. No to chyba wszyscy. Ta, zabiłeś go od razu. Ta. Nie padł na kolana, tylko zdech. Nie padł. To jest dwururka, jak ktoś preferuje. Właśnie, Polska od morza do morza, moi drodzy. Trójmorze zróbmy. Trójmorze? To które A jak- te trzecie? Nie no, Trójmorze, tak? Dobrze mówię, czy jak? Między, Zaraz, o kurwa, mie- Międzymorze. Blisko. No, blisko byłem. Coś mieli w ogóle? No tak właśnie, Ten u góry średnio. miał dwururkę, czapkę Twitcha. Jakaś O, to jest bieda. UMP, to ja biorę UMP. Jak się nazywa japoński złodziej biurowy? Koshimazaki! Aha, okej. Kurde, O, ktoś śmieszne strzela dowcipy. Mroczki mi wyjebało aż. Obydwa. Oba! Marcina i No, Rafała. Dalej blondyny? Dalej blondyny. Uwaga, bomby. Uwaga. No, ja Dawid, już Dawid nie zginął jeszcze nigdy od bomb. Nigdy od Ja bomb. też nie jeszcze. Co, chcesz obejrzeć? No właśnie, niekoniecznie. Ale kurde, ja dalej kasku nie mam. Jakby ktoś widział kask, to... A ty w tych gościach nie było jakiegoś? Nie, właśnie żaden nie miał. Nie, oni też nie mieli nic. Dobra, trzeba by lecieć. No, Tu mamy ułaza, możemy podjechać. No to trzeba. Tylko niech te bomby Niech spadną. bomby się zrobią, no. Ja tylko 2 godziny śpię? No tak, no bo resztę godzin streamuję z pasji dla was. Kto Przy by to okazji spał? też. Koshimazaki. Co ty to, Mati, robisz za dymy? No. Tak zwana atmosfera tajemniczości powstała. No, No, taki Silent Hill. Trochę tak. dobra. To go ułaz. Ej, ale szybko giną, już ino 50. O, Hopek był przy aucie jakiś. Jak miał kask, to dejcie. Nic nie O, miał to on do mnie totalnie. strzelał. Albo i nie. Wsiadać. Rewolucja, motherfucker! Jak te drive-by z San Andreas. To są Gdzieś tam ciekawe. na dół strefy. Ja bym tutaj pojechał, kurde, na te budynki, jak są może nie zlutowane. Które? No, chyba Te były tu- lutowane. Aha. O, Otwarte, były. jedź. To jedziemy na dół strefy. Jedziemy po zioło, jedziemy po zioło. To widzi jaką masz maskę. Elegancka. Znaleziona w tym sklepie, w sekszopie. Myślałem, żeś to zebrał po tym, co tego pedofila chycili w Katowicach. Ja to nie wiem nic. Nie? Chycili, Nie, że się nie wiem. z 13-latką chciał spotkać i miał przy sobie reklamówkę i w tej reklamówce hopie dildosy, kajdanki, Jo to dupca. wszystko. Tragedia, stary, to aż nie mogę słuchać tego. Nie mów tego na głos, bo moi widzowie się nie dadzą nabrać na spotkanie ze mną już nigdy. O, No, ja polecam się nie Ej, dawać. myślałem, że da się rozwalić ten płot. Tak Bo da się i no, żeś jakoś tak pod kątem uderzył go. tu lutujemy? Chyba Byliśmy. było, Otwarte, chyba otwarte, było. No. otwarte. Ale te może Polutowane. nie były te duże. Nie, były. Były, ale pozamykane Chociaż- wszystkie. No ale to może ktoś siedzi Weź się tam, nawróć, No nawróć zobaczmy, się. może ktoś siedzi.
Będziemy robić inwazję na ten dom? No. Tak. Dobra. To chodźcie, dwóch do lewego, dwóch do prawego. Uwaga. A, dobra. Chyba Wszystko nie, pozamykane. chyba nie dziwnie. było nikogo, bo są Ej, tu napoje. leki są jeszcze. No tutaj to brać tu i się kampimy tu. Dawać, wskrzeszamy pokczap, dzięki Dymek za Lutsa. Wszyscy chcą wskrzeszać Adolfa, nie. Mówiłem, to był świetny pomysł. Jo kurwa Adolfa. No, A! bo, No, a ja... jeden taki sławny. No. O, wy takiego chcecie wskrzesać? Nie, my nie chcemy. To jest akcja Właśnie społeczna. słyszałem. O, Niklaus, tu jest kask. O! Idę. Dobra, dzięki. Tutaj też jest, nawet 2. Ale jakieś lepsze, czy... Jurek Owsiak lubi to. Zalajkował. To jest Sancho. Ej, w ogóle tu była jakaś strzelanina, bo tu są... Albo czekajcie, albo to tak już było wcześniej? Bo tu wygląda Plecak jakby były... dwójkę u mnie, jak O, to ktoś ja nie bym ma. chciał. A nie, ja mam dwójkę, to nie, to nie. Czekamy na strefę, niech się pokaże, gdzie trzeba iść. Witam serdecznie przyjacielu, witam bardzo serdecznie Sancho. Za Luca dozgonnie dziękuję, za linka w linka kliknąć można. Pancho Pansa. Pancho Sansa. Chwilę, to ja muszę to włączyć, tak? Pancho Sansa Gonzales? Pisarz eseista. No, znany. A hobbystycznie dowódca szwadronów śmierci. What the fuck. Wiesz, jak ciężko zorganizować Dobra, w środku halo, mamy wakacji strefę. spotkanie z młodzieżą? I siedzieli tacy biedni, kurwa. O! Co troluje? Ja nie troluję, ja tylko zwracam uwagę, że mamy strefę, bo oni się tam się śmieszkują i nie można nic powiedzieć, w ogóle masakra. No bo to nie można za poważnie podchodzić do tematu. Się człowiek zajebie. No. O kurde, No. dobra. To jest akcja, dymy? Ludzie? Nie, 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 nie. jeszcze nie. Ja sobie patrzę, a telefon, a tu słyszę jakieś takie dziwne dźwięki wskazujące na Takie dymy. o! Łup, łup. The son of the police. Dobra, jedę gdzieś w środek strefy. Może na gadkę. A może na Agatkę od razu. Może po zrzut. Nie widzę zrzutu. No ja też nie, ale można po niego jechać. A, to spoko! Dobry plan. No dobry plan. Czekajcie, tutaj hopki są? Pozamykane wszystko. No. Dobra. Dobra, mam plan. Jedymy. Na te domki tam. To jest całość tego planu? Ja! No, brzmi Fajny? dobrze. No. Ej, czy my mamy jakąś optykę w ogóle, ktokolwiek cokolwiek? Nie. Ja nawet Ja mam kolimatora. Nawet kolimatora. O kur... A, dobra. Jak on Otwarte. to zrobił? No Otwarte, przegrzewane. otwarte. Tu zamknięte. Dobra, ja zobaczę tam. Bo ja jestem tu najbiedniejszy chyba. Ja mam UMP tylko i dwurułę. Nic mi się tu nie Tu przyda z jest tego. pompa. UMP Tu i też ammo jakieś tutaj gówno. leży. Wiewamy. To bierę. Wjechaliśmy jak do siebie, dokładnie. Tamte wcześniej domki były zamknięte. M16! S6, S18, kamizelka. Nie chce nikt M16? Ja bym chciał. To leży. Idę już. Gdzie ona Biorę. jest?
Ej, to Ale- daj mi tłumik do UMP. To czekaj, ale one w ogóle nie miały żadnych naboi? O, dobra. Już ci dam, chwila, moment. Dobra, poszedł. Co to za ruskie piszą mi tu po rusku? Nie No. wolno tak. A po jakiemu mają pisać? No po naszemu. Oni nie umią inaczej. Jakbyś całe Saksa? byś całe życie pisał w tych azjatyckich alfabetach. Niecywilizowanych. Składy nie są cywilizowane. Cywilizowane. Znaczy zbalansowane. Ej, wyrzuciłem Mati tego tłumika w końcu? E? E? Kola? Niech się bambus języka uczy. Jak w tej scenie w Psach, tych dwa co kopali tego hopa biednego. Niech się bambus języków uczy. A może on nie umie po niemiecku? Wanundwo. Kurwa, ja do was gadam i sobie mikrofon zmutowałem. No właśnie, jestem genialny. tak coś czułem. Wyrzuciłem ci ten tłumik w końcu? Nie. To już ci wyrzucam, czekaj. O, teraz. O, dziękuję. Czekamy. Kościulo? No to Mati. Ja testuję tłumik, czy nie dziurawy. Ty, patrzcie gdzie zrzut leci. Ja pierdolę, jakie tu będą dymy. I dymy. Nie widzę gdzie. Masz Marka. Tu? Ej, dobra, ale samochód... O dobra, to dymy, zadymiarka. A może jeszcze samochodem podjadę, to wylećcie, ja będę jeszcze samochodem dymy robił. Dobra. Ty jeździ w kółko i odwracaj uwagę. Ja, dokładnie. A wy im kradnijcie zegar... No. Co my, Ruscy, żeby zegarki No. kraść? Ja może na samochód to wezmę, na... Ja najlepiej, taki żuk jakby był, albo Lublin. Mateusz, szykuj, ja zasłonię. Jakby było jakieś 5,56. To, nic nie ma? Lol. Kar jest. Strzelają, No to ja podziękuję. nie wiem skąd. Ja też nie biorę Do kara. domków musicie biec. Dobra. A jest ammo 7? Tak, jest. Jest To idę ammo to- 7, idę biorę. plecak trójka, jak Mikołaj nie wziął kar. Ja i wziąłem kolba trójkę. Strzelają. 16. Do domków się skryjmy. Ale Podlećcie jest się, bardzo daleka gdzieś. podlećcie się, Bo tak po dachu i strzelają uciekamy. dziwnie. Tak. Z O kurwa, północy? do mnie strzelają. WSS-ka tam była tylko? Gdzieś z północy, no. Nie, tam w USS nie było. Tam był kar. Ja już wziąłem tego kara. Aha, no dobrze. Ja nie dobrze. wziąłem, bo nawet nie mam lunety A do co mi. skąd on ciula? Do Hirka z... On Ale gdzieś na- z Enki chyba. Na N, tak, dokładnie. Za plecą mi strzelał. Ale nie Ale trafił bardzo ani daleko razu. musieli być, bo Tak, nawet tak, blisko bardzo, no. nie padały strzały. Oni może na tej górce są. No, Na no, tej No górze może tak wielkiej. być. no prawdopodobnie. No. Dawid kurwa odkrywca. Dobra, to co, samochód mamy? No to go, może samochodem. No to samochodem. Aha, bo my nie jesteśmy w Na stanie. rowerze, samochodem. Czekajcie. Tylko żeby teraz... Sekundę biegnę. Dobra. Chodźcie tutaj. Nie, zabij mnie! Ja chcę z przodu, ja chcę z przodu. Dobra, jestem z przodu. Mamo, ja z przodu! Ja mam Mama! Kupa! Dawid, ale my w drugą Ty stronę gdzie w tą mamy strefę. stronę? Ja wiem, tylko objechać chcę. I muszę jechać powoli, bo nie mamy paliwa. A to była druga część planu, żeby okrążyć strefę. To kurde, jak nie mamy paliwa, to dobry pomysł jest wypierdzielać jak najdalej od strefy. No powiem ci, że Ja. wyśmienity. Night nie działa ta apka. A co, a Znaczy, zrobił może ci działa, to, ale- a zrobił ci to, żeby kopiować jakby? No. Tam jest... Aha, dobra, to w sumie nieważne, bo bugi to Nie, i tak bo oni tu pojedą. muszą, oni tu skąd gdzieś strzelali, albo z górki z lewej, Żeby albo nam zza się drzew. tylko nie skończyło paliwo, jak na nich wyjedziemy akurat. Nie no, jest jeszcze Dawaj tak, może jak najbliżej Paliwo trójki, jest to na będziemy tyle- w środku. O, po prawej Po auto. prawej Coś jedzie, samochód. no.
Ta. Niżej trochę. Ja bym w nich się wdupił. Nie no, może lepiej nie. Za nami jedzie. Nie, za nami nie jedzie chyba. Stanęli. No dobra. Mamy jeszcze paliwko. No to ja jadę. Rozpędziłem się No zaraz przestaniesz jechać. i te domki. Nie, spokojnie, te domki wjedziemy i zostajemy tutaj. Samochód po prawej gdzieś dalej. Dobra, bądźcie gotów tutaj. To jest 100% ktoś tu jest, to jest 300% ktoś tutaj jest. Nie wiem, paradoksalnie może właśnie nie ma. Nie. Nikt? Czyli? Góra czy co? Szpyrka? Co? No na dole nie ma. Jest waha to jakby, co? Dobra, no to zostajemy w tych budynkach. Wy was po dwóch. Po dwóch zostajemy. Zamknijcie te drzwi. Mam celownik w końcu. Dawid, gdzie ty Też jedziesz? znalazłem No do dwójkę. domu. Jak najdalej stąd. No i zostajemy, jest elegancko. Ty, Mikołaj, gdzie ty jesteś? No w sypialni. Się zamknąłem. A tam na dole? Tam na dole. Okej, a w którą mańkę patrzysz? Na E. Na E. Patrzę na ruiny. Dobra, to ja patrzę na W w takim razie. A, oni strzelają z tych bloczków tutaj, gdzie są obok nas te Niech takie się 4. strzelają Te żółte bambusy. domki. No. No i Chłopaki, siedzimy. powiem wam, że nikogo nie widzę. Też No i nie? dobra, zostajemy tu. Niech się wybijają, mamy minutkę czasu, można sobie iść, kurde, kanapeczkę zrobić. Ty mogę zajarać? Nie, no to po grze sobie przecież. Ty mogę iść zajarać. No widzisz, że kanapkę można zrobić, no to ten... Ale kanapkę można, a jarać nie Kanapkę. można. Nie, ale tak się mówi, w Ameryce Mhm. chyba się mówi na baty, że kanapka. Też tak No się to mówi. w tych, Tak? jak poznałem waszą matkę, tak mówili. A, to też tam było, no. Pozdrawiam Lucik na duży przypływ gotówki, dziękuję. No to będzie duży przypływ, jak poklikacie w link. A, i polecam kliknąć w ten link, bo podobno za darmo jest, zobaczcie po ile. Czy już jest za darmo, czy dopiero będzie za darmo ta gra. Aż muszę pospamować, bo... Chłopaki, widzę coś. Co, gdzie to coś... chyba Budynek czy ludzi? Nie, krzaka. No, jest krzak na 195. A rusza się? Patrzy na nie, ciebie? po prostu stoi. A może to jest krzak. ten biblijny płonący Niklas, krzew? drzwi nie To zamknąłeś jest na dole. człowiek krzak? Nie zamknąłem? Przepraszam. Już się poprawię. Jak nie zamknąłem? U mnie są... Aha, to u mnie jest bug graficzny, dobra. No, nie szkaluj. Kaluj buga. Wyjście są z zabuga. 20 sekund. 22 ludziki, no to tak. Nie, 18 w sumie. 4 teamy. Plus 2 jakieś, znaczy no, może tak być, nie musi. Ale będzie, bo już tu zostały 2 w sumie zabudowania w strefie tylko. No, tu będzie. Znaczy Jak do nas nie dwa- przyszli, to tam musi być młyn. O, oni za chwilę się wybiją, bo wszyscy teraz ruszyli z tych terenów, co są Pójdą tam do nas, strefą zobaczycie. i oni teraz biegną. Kurde, to Zaraz teraz się, wszyscy moi drodzy, poumierają. przyszykujcie. I z tych zabudowań żółtych właśnie, Gdzieś prują. tam. Nie, od góry, od od góry. N. Od góry prują. Prują, mury prują. Nie mają koguta. No jaki spokój. To jest tak zwana cisza przed burzą. Tak jak jest No. za dużo spokoju, to potem sprawa się wyjaśnia w tak zwanym ułamku sekundy. Mgnieniu oczka. Patrzcie, O, jesteśmy tak w gitara. sam raz, możemy być jeszcze tu. Augenblick. Potem tylko wyjdziemy stąd. No, A to- w tym naszym to spokojnie. No, może my być. tu mamy jeszcze większość domów I w mamy strefie drzewa nawet. i jest spoko. I mamy dużo tych. Także generalnie czekamy, bo jeszcze mogą być frajerzy, którzy chcą przejść tędy.
Czemu zaraz Ja frajerzy? se okna wybiję. To mogą być porządne ludzie paradoksalnie. Jak się ustawia pięści? X, znaczy, no, X-em. A, no tak. 60 euro jednak. Oj, to następnym razem jak klikniecie może będzie taniej. Próbować trzeba. Ja. To nic nie kosztuje. Tak jak mówił Andrzej Duda, wszystkich kibiców nie zaszczelimy, ale próbować trzeba. Ty śmieszku, ty. O, coś blisko. Otworzyć parasol. Wydaje mi się, że od kogoś słyszę. Szczylającego. Mamy wiem, bardzo czy mi się słabe w ogóle, wydaje. jak my to byśmy ugrali. Bo nie mamy celowników jako tako. No i gdzie mamy? Ja mam lunę teraz 2, M16 i UMP. Wyposażony jak kurwa mało kto. Jak Rambo. Nie twoja Na sprawa, emeryturze. Bambo. O, jest dwóch gości. 345. Biegną przy drzewach. O Dosyć kurwa. blisko nas. Strzelam do Jest jednego. opcja, że tu przyjdą. No nie widzę ich. Dostał. Leży jeden. Bardzo Powalony. dobrze. Jeszcze Ja jeden tu gościu gdzieś po podejdę lewej do okien stronie. też. Ja go zabiję, tego głąba. Ja nie widzę niestety. Też nie. Z mojej A rezydencji. widzę go, dobra. Weź go dobij, Bąkol. Się Dobra. tam bawcie. Jeszcze jeden gdzieś poleciał na 300. Gdzieś tu blisko nas był. Więc uwaga. I strefa su- idzie, więc trzeba spadać stąd zaraz. A najlepiej już. No dobra, to co, schodzimy na dół, panowie. Tylko pilnujcie, bo tu tak jak mówił Norbert, może być ten gościu. No ja tu patrzę, ale My tu widzę, są widzę. bezpieczni z Matim. Jest gościu, jest. Nie żyje, nie żyje. Od razu. Okej. Dobra, i od razu za pierwsze drzewa tutaj go. Gościu na górce, dwóch gości. 300. A, faktycznie. Trzech. Lają do kurwa. mnie. A to wy wyjście z tego Uleczy. budynku? Tak, tak. Dostał. Chodźcie, bo strefa idzie. Ale my Dobrze, tu w tym jesteśmy... budynku jest strefa. My tu jesteśmy, Mati, dobrze. Spokojnie. No ja właśnie nie wiem czemu oni stąd wyszli. O kurwa. Gościu biegnie. Na O 300. kurde, ale dostałem. Ja pierdzielę. Kurde, nie mam zestawu żadnego do leczenia jeszcze do tego. Już ci rzucam. Leży. Dobra, dzięki, dzięki. Się bandażuję. Gościu Prosto jest w łeb przede mną. dostałem. Auto jakieś jedzie. Dobra, dostałem. Bardzo go obiłem. Czy zaraz cię podniosę. Spokojnie tam. Leży jeden. Za drzewem Zaraz cię jest... Bąkol podniosę, tylko Nie się te uleczę. przede mną, tylko drugie drzewo jest, gościu. Wiem, po wiem, prawej po stronie lewej, tak, drzewa. tak. Spokojnie to tam. Kurde, go stąd nie widzę. Czekaj, po której stronie? A, tam. A drugi tu jest- do niego... Aha, O a tu kurwa. są osobno i są razem. Kurde, tu jest dwóch Dwa gości. drzewa, obydwa Tak. drzewa są, wiecie? A, Jeden- dobra, Jeden widzę go. skraca teraz, 300 i W. drzewko przede mną. A, Jeden jest drzewko podbiega przede gościu mną na teraz, EW. tak. Żebyście wiedzieli. A drugie jest drzewko za nim. No widzę go, Ja się ale... bandażuję. Spokojnie. No jeden zbiega z góry. Jeden jest za drzewem wychylony. Ah, Po prawej stronie drzewa ten gościu tak, się tak, wychyla tak, ja go teraz widzę, przede ja go mną. widzę. Drugi jest na W. Ten drugi się wychyla, czekaj, zmienia broń, wziął jakąś, kuźwa, co to jest, UMP? A ty widzisz go? 300, naprawdę. Dostał? Dostał się leczy. Ten drugi się wychyla z tyłu. I tu już jest dwóch. Ten jeden ratuje A, tylko po lewej. A, obiega Tylko mnie. my mamy za chwilę strefę, a ja mam kuźwa... To spokojnie, tu już musicie wywalczyć po prostu to. No i poszła. No, to wywalczyłem. Mati, nie wylokuj mnie. Nie. Kurwa. Niezły koniec. Close. O kurde! Junka zaczął... Aż mi lód wypadł z gry. Junka zasubskrybowała Prime'em. No ładnie Jeden się ziomek dzieje. leci. A za nim jeszcze dwóch, to chyba jeszcze jeden team dolatuje. Dobra. Sorry, że tam ja się nie wyciszyłem, jak krzyczałem.
No wyciszaj się, bo tutaj trwają rozmowy na temat tego, jak przeżyć, a nie tam... Przepraszam lucy, bardzo. Suby. Przepraszam cię. To Ojej, po prostu szczyt chamstwa. pal się. O, kusza. Tam Nie. się wal. Dobra. Nie! Samemu to nie. Bo za Prime są dodatki do PUBG'a. O właśnie, to trzeba w ten desen, jak wtedy było z tym. To Mateusz. Ze skinami. Ze skinem do HS-a to trzeba teraz do PUBG'a, grać w PUBG'a. Kurde, zaraz robię poradniczek. I teraz nawet już za niego nikt nie pójdzie do więzienia. Tylko muszę spytać Astera o pozwolenie, tak na wszelki wypadek. Nie, ja się na wszelki wypadek teraz spytałem, możemy retransmitować? Ja się też pytałem dzisiaj. Tak, można, można. Można. To można. Retransmisję zrobić E3. A. Cześć, baby. Baby, baby, och baby, baby. A ja streamuję. A, taki stalking. Mogę powiedzieć, co robisz? Streamuję. A, czyli nic nie robisz. Co? Ja nie widziałem jakichś hopów, żeby tu lądowali. Ktoś coś widział? Chyba nie lądowali. No Za i nami lecieli. ja widziałem 3. Mhm. Są w południowej części, znaczy byli. Ach, kurde, plecak by mi się bardzo przydał. A mi broń lepsza niż pompa. Mi ja się mam pompę i SKS-a udało SKS-a. znaleźć, no też. I jeszcze mam P92. Gdzie jest ta strefa? O, na południu. Blisko. Konto O Twitch nie, do ta PUBG'a. strefa będzie na Sosnowcu. Na Sosnowiec. Najgorzej. Trzeba Idzie auto dobre. znaleźć i tam wbić szybko na południe. Jak ktoś chce pompę, to leży obok mnie. Mateusz, swoją pompę będziemy brać. Nie wiem. Tu jest plecak też 2, jak ktoś ma ochotę. No, sprzedałem patent teraz, wiesz? Naszym widzom. Że za każdym kliknięciem, jak na przykład wyskakuje lucik z jakąś grą, to jak za każdym kliknięciem oni muszą sprawdzać, bo za każdym jest taniej ta gra. Bąkol, ale nie okłamywałbyś widzów, proszę cię. Nie Bo okłamuję. czuję się dyskomfortowo, kiedy siedzę z takim kłamcą obok na TS-ie. Powiedział kłamczuszek. Ty kłamczuszku, ty kłamczuszku, ty taki ale. Kurde, jak te latające papiery czasem wydaje się, że to jest hopek. No. Czy mamy miejsce? Nie, w tym momencie gramy w 4 osoby. Jacuś się pyta HS-ek. Mhm. Taiga use, jak ktoś jeszcze czegoś potrzebuje takiego. Mówił Bobrze, ty. A, gryzie.
O! Ktoś do mnie strzela. Skąd? Nie wiem. Gdzie jesteś? Tutaj. A to teraz? Czekaj, aha, Tak. Ktoś to jest chyba tam wyżej. od SE? Coś takiego. Jest, Ale tu w ogóle nikogo nie ma. Ty Bobrze, ty! Bobry gryzą i targają spodnie. Tutaj ktoś był. O kurwa. Stało? Co się stało? Nie, dużo rzeczy znalazłem No fajnie. to ty wy musicie zmienić te emocje, nie? Bo... Przepraszam. O, kurwa. Powiedzcie mi, czy ktoś z nas był na południu? Południowej Ja, części ja, tego miasta? ja już byłem, tak. Ja lutowałem te kilka domków. Aha. Auto jedzie do was. UAZ. No dobra. O, i ktoś go tam strzela. Oni pojechali na SW. Zgadza się. Oni chyba na moście siedzą, znaczy ktoś tam na moście chyba siedzi. Czy ktoś znalazł jakiś karabin i go nie potrzebuje? Nie ma takiego. Nie. Ja znalazłem jedynie UMP, nawet 2. A to mam. Teoretycznie mogę ci dać Skara i wziąć sobie UMP. Spoko, może jeszcze coś tu znajdę. Jące kurczaki. Night, to może źle odczytałem to, co się pojawiło, jak ją uruchomiłem. Bo wydawało mi się, że to, co tam jest napisane, oznacza, że coś nie działa, ale... Dobra, trzeba to biec, działa. nie? No cza. A biegnę. Najkrótsza linia. Cienka Piękna czerwona. biała. Tu jest jeszcze M16. O, to biegnę. To ja ci dam tego... To zostawię tu Skara, wezmę tą M16. Mhm. I samochód jest obok mnie. Ta, i kolejna fura jedzie do nas. Znaczy Skąd? pewnie do Sosnowca. Od E. Okej. Preorder nowego koda na G2A co? 252 zł? Jo, to dupca. Kurwa. A to jest gra, którą trzeba kupić, bo... Ale ja Bo jej bym nie chciał, dostaniesz. ja bym chciał w pudełku kupić sobie. O, jedzie. Jadą wariaty. Będzie strzelanie. Strzelaliście do nich? Nie, strzelać? Nikt Tak, nikt ale wczoraj. pana nieraz Ale jeżdżę. dobra. Nie, tak przejechali, że... Przyjechali, wysiedli. Wydupcyli się! Wydupszyli się. To już po nich. Dobra, nie, pojechali dalej. Kirek tam na dole. A, dobra. Dobra, mam. To ja już spadam stąd. Te auto mają rozwalone prawie. No, ja już jestem w strefie. Też. Strzały od mostu gdzieś. Jak ktoś potrzebuje, to Moskwy. mam tłumik płomienia do AR-ki. Nie Panie. Mam ja nie mam żadnych upgrade'ów. I ładownicę powiększoną mam też do AR-ki. To też chętnie przygarnę, bo To też ci nie zaraz mam. rzucę, tylko dobiegnę. No spoko, jak się tam gdzieś spykniemy. A ciekawe, czy już kampią na moście. Te... Wydaje mi się, że tak, bo coś tam słychać z tamtego kierunku. No. A może się przesunie jakimś cudownym sposobem. Tak. Tu jest kamizelka dwójka, jak ktoś jeszcze nie ma. O kurde, panowie, no luneta razy 4 i wektor. No wektora nie biorę, ale lunetę wezmę. No to trzeba się przesunąć. Wow. Dobra, ja biegnę.
Do tych Ja domków też. przed mostem. Tam nie wiem, czy nie będą ci z tego auta rozwalonego. Mogą być. Mogą być. Może tak być. Oj, strefa się zrobiła dalej. Mam pootwierane drzwi. Nie widzę nikogo w oknach. Nie widzę też tego samochodu. To chyba pojechali dalej, mi się wydaje jednak. No my musimy biec przez most, nie? Albo idziemy, nie wiem, przez wodę? Czy Może płyniemy? lepiej motorówkę bez nas. Czekaj, tu są bliżej. Dobra, wiem gdzie są. Domki jeszcze tutaj bliżej mostu. Te jeszcze bliżej mostu. O właśnie, czerwone domki po prawej dachy. Daj marka na mapę. Dobra, Ło, te. to w tych domkach jest Wietnam. No. No, Jeszcze po lewej Mati, mamy czekaj, domki. wyrzucę ci te dodatki, poczekaj chwilę. się kręci na ostro. Rzuciłem. A, biegnie gościu Dobra. do strony domków. 210. No, Dymy jakieś tam poszły. ja dymy zrobiłem. A. Trzeba by przebiec do tych lewych domków i tam może samochód będzie. Ja idę. Tutaj są domki bliżej nas. Jest w tym domu czerwonym na piętrze. Mhm. A, rzeczywiście widzę też, ale bez lunety to średnio. Samochód rozdupcony tu jest. No co, oni są nieśmiertelni? Ziomek 3 hity z SKS-a dostaje i stoi. No ja pierdolę. Dobrze, ciulaj im. Ale to tam jest... Ile ich tam? Jeden chyba jest ino. no, Nie, dwóch więcej. co najmniej. Dwóch? A, dobra. No, trzeba ich dupczyć im, no. Dobra, ja podlecę za te auto. Ja rozwalone. podbiegam. Oni chyba zeszli, Albo nie, się nie, leczą. jest jeden typ u góry. Jeden jest przy tym wyjściu na balkon. Ja Na tylne piętrze. wyjście obstawiam. Tam aż wyjdą. To mój smoke jak coś. Wyszedł. O kurwa, kurde, jak on to bele. zrobił. Dobra, idzie do mnie niestety. Balkon, Ale też- balkon z wyższego domu. Jednak dwóch czekało, wiedziało, że są trzech z tyłu jest. Wyszli tylnym wyjściem trzech. Kurwa. Dobra, powalony. O, jeszcze auto tu jedzie. A na plecy im auto pojechało. No. A zbugował się spekt, że nie mogę nikogo oglądać. LOL. O! Podniosę cię, schowaj się. Czekaj, czekaj, bo tu jest za tą budą, gościu. Ha! To drugi pełzający. No dobra. Jedzie jeszcze auto następne. Dobra, dzięki. Wypadł Jebał jeden. jeden. Drugi wylaz, dobra, powalony. Aaaa. Mikro strefa, szybko coś dupiej, szybko coś dupiej, cokolwiek. Dobra, ona jeszcze nie będzie tak super mocno biła. O nie, to będzie trzeba most przejść? Tak. No W to tym świetnie. momencie to chyba Nie. musicie przepłynąć, bo mostem nie Zobaczcie, czy zdążycie jest dalej. ten łódka. Bo Jest gościu jeszcze jeden. Gdzie?
165. A, dobra, uciekł. Idźcie, zobaczcie, jak nie ma motorówki, to i tak, no co, GG. Przecież nie, możecie nawet dobiec do strefy po lądzie. W sumie... No po O, jest lądzie tam, do tu jest strefy. motorówa, nawet dwie. Dobra, to ja jeszcze No to coś... akurat. Ja jeszcze coś wciągnę na szybko. Chcesz napój? Mam 4. Mam, dobra, mam napoje. No, weź i wciągnij i lek. wydupaj, bo teraz, zanim wskoczy ta drugi strefa, bo ona was szybko No, zje. no, już, chwila. Dobra, Go. Grom w raju. na ciuli do raju. Daj jakiegoś marka, gdzie mam płynąć. No, czekaj. Może, znaczy do byle jakiego brzegu w sumie, tutaj. To nawet może być tutaj, żeby jak będzie najszybciej. tam dalej koło mostu. To ja W ogóle- płynę do tej drugiej strefy. Dobra. Dobra. Jasiu w To ogóle tutaj na możemy. E3 jedzie, nie? Dobra. No. Co się hop na loto, co się hop na jeździ. A było streamować. Dobra, właśnie tu na ląd, bo nie ma co. My nie są ryby, żeby we wodzie siedzieć. Ja sobie jeszcze machnę energola jednego. To ja pod budkę podbiegnę. No i dobra. Kurwa, żałuję teraz, żeśmy tam nie polutowali więcej tych typów, bo tam było z 5 skrzynek, ale dobra. To trochę mało ammo mam, ale... No 30... no bo mam 100 do kałacha, to tam... Lecimy dalej do tego domka tu? No dawaj. No. Co się dzieje? Tu stoi buggy. Ale nikim nie jechał, bo na E zaparkowane. A, no ja. No i dobrze, przeżyli, kurde. Niech teraz działają. Obadajmy. Chyba nie było nikogo. Też mi się tak wydaje. Tu spoko rzeczy całkiem są. Jak ammo 5 to krzycz albo Dobra, podnieś, dobra. rzucisz. Dobra. Czekaj, tu jest jeszcze drugie piętro, nie? A jest. Tam nic nie ma, już byłem. Aha, no to jest to właśnie, to jest ciul. To dupcyć to. To jest jeszcze do tego tu, nie? No pewnie. Kolimator jakbyś chciał. Ja mam lunetę 8 i A, holo. no to dobra. A ty masz jakiś karabin snajperski? Nie, znaczy no mam kałacha i M4. M16 Aha, no to, raczej. to w sumie też Nie, skaram. to jest to. Mam na nich te doty, to nie ma najgorzej. Czy zestawy pierwszej pomocy masz, bo mam 4? Mam 4 też. A, to git. Biegniemy dalej za tą górę? Ja. Niebieski. No bo przecież tutaj człowieku to mi kapitniejesz normalnie, strasznie tu dupno. Mamo, a co mam wiedzieć za jakieś spotkanie? To będziemy tu obadać, nie? Tak, jestem za. Dobra, to ja idę od razu do następnego. Dobra. Aż tu są otwarte? Tak. Ktoś tu jest Ktoś obok? jest tu obok, Jest jest tu w białym obok, tak, domku, w tej w tym, małej tam gdzie są szopie. otwarte drzwi, jest po Jest, prawej od widzę drzwi. gościa. Musisz mieć shotgun. Jest w tej szopce. Specjalnie otwarte drzwi ma. Teraz A. zamknął. Macie granacik? Ale nie podchodź na wprost nie. od drzwi. Nie mam. Pod kątem idź, żeby... Dobra, ja te... Szyszkę rzucił. Tam są jedne drzwi? Tak. No to ja podejdę. Dobra, Leży. zabity. No i elo. Se narzucę.
wracał. O, luneta 4, chodź co weźmiesz. O, to sobie wezmę. O, dobra. jamo 5, zajebiście. A, nic więcej chyba. To sobie weźmiemy to, weźmiemy... No, tu Masz granaty? Jak nie, to weź od tego gościa. dobra, dobra. Oj, No ty. kuźwa, i na brzegu będzie ta strefa? No to co, trzeba lecieć chyba. Już. No tak powolutku, myślę, że można. No. Celowniczki. 27, no trochę przewalone, jak będą pełne teamy, to jesteśmy trochę to będą mieli trochę przewagę. Trochę w D. No, a zwłaszcza jak Trochę. wpadniemy między dwa teamy. to No będzie w właśnie, ogóle. no właśnie. Bo gościu na zobaczymy. górce 240. A, jest faktycznie. Ale Nie wiem, czy mnie widział. chyba nie widział. A dobra, poszedł za górkę. To tutaj tak na prawo bym podbiegł. Kurwa, i no żeby tam 4 nie było. Coś, O. ale to nie do nas, to jak z kimś to okej. Nie, to on chyba się pyrka z kimś. Czekaj, tu ostrożnie. A kurwa, jest. Ja mam tłumik. Nie jak pokazujcie mu Co, się. strzelamy coś. go? Czekaj, ja mam tłumik. Dobra, go. Dobra. Dobra. Leci jeszcze gościu o 330 na dole przy drzewku. Dobra, Widział mnie? widzę. Jeszcze jeden leci 330 do niego. Mhm. Nawet jeszcze jeden, kurwa, 3 gości. I ja jebczę. Nie, chodź od tej strony, może spróbujemy. No. Kurde, nie wiem gdzie on jest. A, Widać, za idzie drzewem, poza drzewo kamień, Jest, za jest, za kamieniem. została. drzewem. No ale tamten jest teraz za kamieniem, o, leci. Dobra, i O ten na brzegu. kurwa, ej! Co? Was shotgun, no bo wyście się Ja. tam zajęli, no. Ja A on tu pierdzielę. cichutko dreptał, kurde. A! A, Na, Mark, postawisz? na Seweryny go, po prostu Seweryny, ale staramy się tutaj w tą część. Ale przecież tu będzie 300 osób. No, Bez kozery? 500. go. Czyli gra na 5 minut. A, gadacie. No. To akurat, Mieście tamte się, były za wiesz, długie. Dzisiaj na budowie, a ciężko, bo gorąco. Ja polecam pracę na budowie w takiej pogodzie. No, Mati na budowie zapierdziela. Mati, czy No. to jest prawda, że ty mieszasz wapno? Łokciem? Nie no, wap to nogą. A, Łokciem to beton. Dobra. no a głową to bigos, wiadomo. Dobra. Głową to ten kociołek Panoramixa. Ty, Mati, a w ogóle ten Mati- alkoholik, to zamknęli go, czy co? Bo gdzieś ostatnio oni był tak bardzo... Wydupcyli Przyjmuję ich dzisiaj- z domu nowego. Ale dzisiaj są urodziny Jacy. Z domu nowego? No z tego w Jakiś nowy sensie, dom mieli? no ten co go remontowali, to Aha. z tego ich wywalają, Dobra, dostali nakaz notują. z misji. Czekajcie, teraz chwila skupienia. Gościu wylądował na ten taki... O, na restaurację, okej. Nie, Bonkol to się mówi powaga na czacie. Uwaga na czacie. Gościu jest restauracja, jeden. A ja nawet nie wiem gdzie ona jest ta restauracja, szczerze mówiąc. Ło, jak laguje. No, człowiekowi wilkiem, a luc. Wow, beretta. Szau-pau. Wyszedł. To wyszło, skąd wyszło? Szydło Z restauracji. Szydło z restauracji. No kurwa, nie mogę przeskoczyć przez pierdzielony murek. O nie! Demol, ty gnoju jeden zasrany. No faktycznie fajna miejscówka, dobrze ci się Bongol podoba. No nie, to nie o to chodzi. kurwa. Po prostu A tu! A dobiję go. Jeden nie żyje. Ale klęczy, więc Greg jeszcze... nim. Gdzieś tu jeszcze jednego słyszałem, nie wiem, czy w tym domu siedzi? Może mnie słyszeli, bo jestem za to. A, to ty, dobra. Patrz, A! gościu Jest jeszcze gostek, jeden. tutaj. Tak. Dobra.
Dokładnie. On nic nie ma. Wbieg na Nie? pusto. Dobra. Aha! O, sorry! Kurwa, nie Jak po- się przegiął? Kurde. Strzeliłem ci chyba w łeb. No, ale na szczęście dużo mi się nie stało. To był Gdzie ostatni. jest Tak ten jak, tak jak mu ręka lata z tym pistoletem. A u mnie mu nie lata ręka. Zabiliście tego gościa? Tak, tak, tak. On żyje jeszcze. Chyba nie. To był ostatni, tak? Tak. Ja. O! Nie, jeszcze Od jest. kościół, W mam domku niebiesko-pomarańczowy domek za kościołem. 165. Drugie Dobra. piętro, dwóch Na gości. samej górze w Tak, oknach. dokładnie. Się podleczę. Oni celują we mnie. Jeden środkowe okno od mojej Robimy strony. taktyczne podejście. Róbcie taktyczne. Tym niebieskim, tak? Tak, tak. A, widzieli nas, w tej widzieli nas. brązowej części są u góry. Nie, Macie brązowej dymów? na pewno, bo ten No tak, u strzał góry, taki- na samej górze. Znaczy nie na dachu i na Aha, Powalony jeden. Jeden powalony. Dobra. Dobra, raszujcie tam, bo on jest na górze ten gość. Na środkowym, na pierwszym piętrze jest, po lewej stronie. On Gościu schodzi do zbiega niego. chyba, ta. Dawaj, dawaj. Ja patrzę, mam tu lunetę, więc... No to uwaga. Ulalalalalalala. Jest na drugim piętrze, prawe okno. Schodzi do was. Celuje w schody. My też. Dwóch gości tam. Dobra, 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 Mati, chodź, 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 chodź. Jest jeszcze jeden. Drugie piętro. A, Jeszcze jeden, Jeszcze jeden, jeszcze jeszcze jeden! jeden. O, Nie mam na mojej Mati, wycof się! Kurwa. On nie umarł, więc jeszcze jeden jest. Chodź Miki na górę. Idę. Dobra, to ja też tam biegnę. Jeszcze jeden był, bo ten typ ten No padł na to kolana. będzie widział ich Norbert. O, ciulu, stop. Nic nie miał. What the fuck? Ta, jeden Ty, był ty, pusty, ty, bo w ty. ogóle nie strzelał. A jeden ma M16, jakby ktoś z was chciał. Jak to ammo, Co? mam Kurwa, ja nie mam nic 16 do leczenia w ogóle. To ja ci dam, czekaj, do Mogę ci ciebie. dać bandaże i Red Bulla. No, Ja mam chcę apteczkę, to ci cokolwiek. wyrzucę. Już daję. Porobion i pogrzebion, dokładnie. Apteczkę rzucam. Znaczy pierwszą pomoc. Dobra, dzięks. Porobion i pogrzebion. Microphone muted. Microphone activated. Microphone. O! to Strzelają. Mati się strzela na tego gościa. To był ten Ja ostatni. pierdolę! Kurwa! Gdzieś dostał chyba... Co to było? Ja nie wiem. Zabiłeś go? Ta... Tak! Znaczy ja go widziałem, ale nie wiem, gdzieś myślałem, że to jest Mikołaj, bo Mikołaj zapomniał będzie i patrzę, mówię, o Mikołaj! Aha, A to że... nie był Mikołaj. To nie byłem ja. Trochę przypał. Trochę Ale i tak lepiej niż jak ostatnio się granatem wysadziłem. No... A, dzięki Luke. O kurde. Jak z pierwszej osoby, Niklas, patrzysz, to widzę twoje oczy takie wewnątrz czaszki. No, to wygląda creepy. To not bad. No dobra, no. Oh my god. To chyba był ostatni start tego typu, co No tak, zrobiliśmy. tak. Wydaje. Strefa cały czas jest. Tu jest plecak dwójka, jak ktoś chce. A to ja mam.
Skarę jak ktoś chce i hełm 2 jak ktoś chce. A to chcę, to idę. To zostawiam przy tym skarze magazynek do niego powiększony i jakieś ammo. Dobra, dzięki. Tam gdzie wybiegacie, to oni chyba już lutowali. Tak, tak, ja byłem tylko po ten... No, po Skara. Co, idziemy gdzieś stąd? Jesteśmy w strefie, więc... No niby tak, no tu już nic nie ma więcej. Nie wiem, czyście są dobrze wyposażeni, Ta tak? strona tu, gdzie ja biegam, tu nie było w ogóle zbierane nic. Dobra, Wszystko to jest idę tam. pozamykane. Od dołu, że tak powiem, zacząłem. Aha. Ooh la la la. I love you, baby. Want me tonight. Co tu się stało? Lucik, aha. Jest patelnia, jakby ktoś chciał. Klaus, No. taka świetna pogoda, taka, że wiesz. O, VSS u Mateusza. Pogoda w sam raz na zimne piwko, wiesz? Znaczy, mi się tak jakoś nie mam ochoty, szczerze mówiąc. I za na bardzo. grill. Na grill to w sobotę. Mati, czy ty wziąłeś WSS-kę? Mati się wyciszył. O, tu jest Serio? płaszcz Batmana, No. jak ktoś chce. Już jesteś, no. To wziąłem WSS-kę. Ja na średnią odległość się nadaje radę. Wolę nią niż pompę, bo wiem, że pompy i tak nie wyciągnę. Więc... Znaczy ona jest całkiem Na blisko spoko, jest okej, bo jest na auto szybkostrzelna takie. bardzo, no. Na auto jest ona dobra, jak tak, wiesz, masz shotguna tam, pyp. Niklaus, masz napój, sobie wypij. A, dobra. Dzięki. Pojada se... Klaus, w Chorzowie jest, jak się jedzie do Katowic, Chorzowską. No. To jest ten taki wielbłąd, ten taki monopolowy, nie? No. No, sobie tam gdzieś kupię jakieś fajne piwko kraftowe, hopie. Kupse, no. Stać mnie jeszcze, Kupse. jeszcze mnie stać na takie Kraftowego kasztelanika. A kraftowy żubr. Ale to Seto by chyba aż mokro miał w majtach. No. AKM tu leży i M4 jak ktoś chce. Ej, A a jak Seto się tak nie zna i mu na przykład do takiej butelki, znaczy do kufla nalać, wiesz, powiedzieć, że to jest piwo za 10 zł i mu tam żubra nalać, by fajnie by powiedział, jakie to dobre, ojej. No tak by było. To nic to nie jest nowego. Odkrywczego. No. A nie wolisz M4 nie Klaus? Tam jest M4, nie M16, bo ty masz Skara. W sumie Tutaj jest. no. No. Nie wiem. A może. Kraftową Tatrę, no. Wykraftowana. Nie, Tatra jest obrzydliwa. Znaczy nie jest jakaś mega syfiasta, ale jest niedobra bardzo. Według mnie. Ja nienawidzę. No. Ej, jak ślubów się odbywa? Czemu w piątek się ślub odbywa? Czemu jutro nie robią ślubów? No bo w piątek są tańsze talerzyki. Taniej po prostu za gości się płaci, nie? No... No to wiem. Ale to Pokaż są... im jak się gra. O, Ale nie, chciałbym, ale ale nie ja kościelne, nie? Bo kościelne to w sobotę A zrobisz. najtaniej to się w ogóle nie żenić. Chyba, że kościelne w tygodniu też są. Jak mają czas. No. A natomiast Gdzieś biegniemy w pogrzeby. środek strefy.
Ja biegnę jeszcze do kościoła, bo chyba w kościele nikt nie był. Jest No tyle. Tyle jest. Tu coś jeszcze jest. 7,62 jest ten motor 3-osobowy. W kościele jest 7 ammo? Tak. To ja podlecę tam. A nie, mam 15 to. Whatever. Mi by się przydało 5,56. Mogę się wymienić za trochę 7,62. Tutaj na schodach było chyba. Mhm. Dzięki, Paul. Ile masz Ej. tej piątki? Ja? Ej, 230, więc mogę dać. No ja bym przyjął chętnie, bo ja mam 60. Ja dziękuję. Proszę. To co, jadymy tym motorkiem? Czy idziemy, czy co? To prowadź, ja nie mam zaufania do tych motorów. Też nie mam. Ja mogę Jesteśmy w prowadzić. strefie. No to dobra. Tam na tego Marka żółtego? No chyba, że macie lepszy pomysł. No może, Nie nie, mam. wiem, według mnie może być tam. Tu nic nie ma w tej części mapy, to jest problem tej części mapy, że tu jest kuźwa tak pusto, że tu nie ma po co lecieć w ogóle. Za tymi sewerynami. Pierwsza strefa i 37 osób tylko zostało. No, szybko zdychają, dobrze. Nieźle. Pusto? Dziwne. Niby pozamykane, a nic... A, dobra. Kamizelka 2, ale to przekładam macie. Ja nie mam. No to tu sobie weź Mati, chodź na górze. Okej, zaraz przyjdę. Skop 2, ładownica powiększona. Znaczy nie, skop 2 to wziąłem sobie. Mati, Tak? a ja na twój ślub to będę musiał przyjść w garniturze, czy mogę w dresie? A możesz nawet nago jak chcesz. A, no dobra. No to fajny ślub. Ej, ale Mateusza by trzeba zastawić jeszcze w Częstochowie, nie? Brama mu zrobić. Flacha? Kilometr dalej znowu brama? Oj tam. Tak, jakby cię tak Magical z tym, z Rafatusem zastawili. To bym chyba zawału dostał na miejscu. Jakby dołączył do tego jeszcze Boxer i ten Meduza, to bym kurwa nie wiem, zgodę nie, oni by zaliczył kręcili, permanentnego. oni by kręcili vloga. 10 ciekawostek na temat ślubu MKR-a. Były 3 bramy. Za 100 000 łapek 10 ciekawostek na temat nocy poślubnej MKR-a. No, taki fajny koktajl informacyjny. No, koktajl. Koktajl. Noc poślubna MKR-a to będzie taka, że Mati nieprzytomny się położy i prawdopodobnie z 12 godzin prześpi. Najlepsze to są noce poślubne u cyganów, nie? Jak tam błogosławią jednemu drugiemu i tam normalnie odprowadzają do sypialni. Ja i nasłuchują, chłopie, No, czy się wdupcyli, czy nie? dobrze, czy... A, i jeszcze w tym, a to Ej, jeszcze gościu nie... tu jest. O kurde. Kurwa, tu jest ty! LOL. Jeszcze Idę. jeden na Są, górze. są Niklaus. na górze. Dobra, dobra. Kurwa Jest, mać. położyłem go, on mnie Panowie, nie jest też. dobrze. Jeszcze jeden. Plecy od kurwa, od kibla. Parter od kibla. O, ja Co za pierdolę. chuj? Ale A, brzydko. przepraszam. Co za To ciul. jednak nie było pusto. Ej,
A miałem takie przeczucie, mówię, kurwa, w tym domu ktoś na pewno jest. Ale mówię, nie no, nie mam sobie podstaw, żeby tak sądzić. O.